Bore da, Mike Evans ar Ifan Enwi, a dwi'n gweithio fel pennaeth gweithrediadau yn Nhe Cymru dros Cyfoeth Naturiol Cymru. Y llynydd, cawson ni y stormydd gwaithaf ers blynyddoedd yn Chymru, ac fel canlyniad, mae mwy o dain ag erioed wedi dioddefo llifogydd. A nawr gyda newid yn yr hyn sawth, mae angen I gwneud mwy I amddiffyn y tua 400,000 o aeddfa tai sydd ar esgo'r llifogydd. Felly ni'n recrwtio pobl newydd i'n tîm ni. Fe nes I ymuno â tîm tua 30 mlynedd yn ôl ac dwi'n eod wedi'n meddwl fy mod I yma o hyd heddi. Ond y reswm dwi'n aros yw, dwi'n really mwynhau y gwaith bob dydd. Dwi'n teimlo fel rhan o tîm sy'n gweithio gyda'n gilydd at yr un nod I wella amgylchedd Cymru ac am les pobl Cymru. Ti'n cael cyfleoedd I dysgu sgiliau newydd, datblygu eich gyrfau chi, ac fi yn enghraifft da oherwydd pryd nes I ymuno ar y tîm, dwi ddim yn siarad gair o Cymraeg, a mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi bod yn hynod o gefnogol I roeddu ar cwrsiau a stwff I datblygu fy sgiliau iaith Cymraeg. Felly, os ti'n lan am her newydd, ewch at ein gwefan, am fwy o manylion.